Унэрэкъо Аскэрбый. Зипщынэ макъэ зэхэшъухрэ пщынаор зымышӏэрэ тишъолъыр исэпщтын. Ыцӏэ къыраӏомэ, исэнэхьаткӏи зэу къашӏэжьы. Унэрэкъо Аскэрбый Шэуджэн районым ит Кӏэмгуе къуаджэу Пщычэу къыщыхъугъ. Къызэрыхъухьагъэр бын унэгъо ӏужъу. Ятэу Унэрэкъо Рэмэзанрэ янэу Долэтхъанрэ сабыибл зэдапӏугъ. Аскэрбый зэкӏэмэ анахьыкӏ. Ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу къызэрыхъухьэгъэ унэгъо кӏоцӏым пщынэ макъэр ащ щызэхихэу щытыгъ. Мы мэкъэмэ ӏэмэ-псымэм фэщагъэ зэрэхъугъэри ащ къыхэкӏыгъэуи ар енэгуе. Сятэ укупмэ, уӏыстыгъэу учэфымэ пшӏоигъомэ уигъэчэфын плъэкӏынэу пщынэ къегъэӏуакӏэ ышӏэщтыгъэ. Сшынахьыжъ Сыхьатбый джащ фэдэ къабз. Ишъэогъухэр ыгъэлъэӏожьыщтыгъэхэп, пщынао лъигъэхъущтыгъэхэп, зэхахьэмэ щытми ары зыгъэчэфыщтыгъэр. Сшыпхъу нахьыжъ Саняти джащ фэдэ къабз. Ахэр пщынэ къегъэӏуакӏэр ашӏэу, кӏо, егъэщыгъэу пчэгу джэгу итхэу нысащэ агъэджэгугъэп, ар ау укупмэ уагъэчэфын лъэкӏынэу пщынэ къырагъэӏон алъэкӏыщтыгъэх. Тятэ икъегъэӏокӏэ мэкъамэ бэрэ сыкӏэдэӏукӏыщтыгъэр. Гъэӏылъыгъэу, дахэу, жъажъэу. Ар нахь сыцӏыкӏоу ар къыздэсэшӏэ. Етӏанэ афэдэ къезгъэӏонэу сшӏоигъоу пщынэ сштэтыгъ шъхьаем сэ къысфэхъущтыгъэп. Сэ къысфэхъущтыгъэ закъор нэпэмыкӏ ӏапэкӏэ икъегъэжьапӏэр сабый быным иорэд ары. Сабый быным имэкъами иорэди ӏэпэ зырызэу казан пщынэ цӏыкӏоу сиӏэщтыгъэ, тятэ иӏэщтыгъэ моди зеленэу уцышъо тетыщтыгъэ къэсэшӏэжьы. Джар джакӏэрэп ӏэпэ зырызэу сабый быным иорэд къезгъаӏоу Алыйди сыкӏогъагъ. Сянэ сищагъэ сыцӏыкӏугъ. Пщынэ къегъэӏуакӏэ дэгъоу зэригъэшӏэным кӏэхъопсыщтыгъэ Унэрэкъо Аскэрбый ари инасып къыхьыгъ. Игъунэгъоу щыпсэущтыгъ адыгэ шъолъырым щызэлъашӏэщтыгъэ пщынэо ӏазэу Темзэкъо Алый. Аскэрбый илъэс пшӏыкӏутӏу ыныбжьэу ащ ыдэжь еджакӏоу кӏонэу ригъэжьагъ. Етӏанэ мэкъамэу щыӏэр зэкӏэ къебгъэӏощтмэ къеблагъ. Алый къыпшӏокӏыщтыгъэп, зэкӏэ уигъашӏэщтыгъэ, еӏо иегъэджакӏо пае непэ Аскэрбый. Ежьми зэхихрэ мэкъамэр гум псынкӏэу риубытэщтыгъэ, пщынэо бэлахьэ зэрэхъущтри жьэу къэнэфэгъагъ. Илъэс пшӏыкӏуплӏым апэрэ пщынэо зэнэкъокъоу щыӏагъэм сызыхэлажьэм ужым, ади шӏухьафтын апэрэ чӏыпӏэ къысфагъэшъошэгъэ Темзэкъо Алый сэ ади сыцӏыкӏугъ, сэ къысиӏогъап, нэхъоишхо хэлъыгъ, лӏыгъэшхо зэрихьащтыгъ Алый. Ау щытхъухэр къыпфигъэшъошэн зымышӏэжьэу ошъогум удигъэкӏоенэу щытыгъэп. Е зыгорэм къыриӏощтыгъэ, е чӏэгъчӏэлъэу къыбгуригъаӏощтыгъэп. Занкӏэу къыуиӏошъущтыгъэп. Алый афэдэ лӏы лӏыжъ гъэӏылъыгъэу щытыгъ, лӏыжъ дахэу. Ар сянэ къыриӏогъагъ. Сянэ къыриӏогъагъ, Долэтхъан Аскэрбый лъыплъ. Инэу, инэу зыгорэ хэсэлъагъоу дэкӏоещт. Мы кӏалэр инэу дэкӏоещт, сянэ къыриӏожьыгъагъ. Гъэхэр къызэкӏэлъыкӏуагъэх, иегъэджакӏо ичыжьэрыплъагъэ Аскэрбый къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Илъэс пшӏыкӏуплӏ ыныбжьэу адыгэ пщынэмкӏэ нысащэхэр ыгъэджэгунхэу ригъэжьагъ. Икъегъэӏуакӏэ цӏыфхэм якӏасэ хъугъэ, ипщынабзэкӏэ унэгъуабэхэм яхъярхэр адигъэдэхагъ. Чылагъоу сыздэщымыӏэн щыӏэп. Тилъэпкъэгъу адыгэ хыӏушъом щыпсэурэ шапсыгъэхэм ащегъэжьагъэу Къэбэртэе-Бэлъкъарым нэс, Къэрэчай-Черкесми сыщыӏагъ, Чэчэнми сыщыӏагъ. Аппаратурэхэр тэмыӏэу адыгэ пщынэкӏэ ары. Адыгэ пщынэкӏэ тагъэджэгунэу тыкъырагъэблагъэщтыгъ. Мэфэ заулэхэм адыгэ нысащэхэр зыщыкӏощтыгъэ уахътэм Аскэрбый илэжьэгъу илъэсхэмкӏэ къыхиубытагъ. Хъяр зиӏэм игушӏуагъо мэкъамэу къыригъаӏощтыгъэхэмкӏэ адигъэкӏэракӏэщтыгъэ. Пщынаокӏэ къыщыгугъэу зыкъыфэзгъэзэгъэ лӏакъом, унагъом ягугъапӏэ къызэригъэшъыпкъэжьыщтым пылъыгъ. Чэщ-зымэфэ пчъагъэ зикӏыхьэгъэ нысэщабэхэу зыдэщыӏагъэхэри пщынаом ыгу къинэжьыгъэх. Зэкӏэм анахь нысэщэ кӏыхьэу, зэкӏэм анахь нысэщэ дахэу зыщырекӏокӏыщтыгъэр къуаджэу Фэдз. Къуаджэу Фэдз, ар сыдкӏэ къипӏотыкӏын, о уныбжькӏэ елъытыгъэу ӏоф зэрыпшӏагъэу нысащэхэм адэ ар къины. Чэщ зэкӏэлъыкӏохэр мо фэдизым мэфиплӏэ тхьамафэрэ тыкъаӏыгъын алъэкӏыщтыгъ. Пчыхьэ лэгъунэ джэгухэр ашӏымэ, етӏани ятӏонэрэ мафэрэ лъыпадзэжьызэ, джа фэдэ джэгукӏэхэр Фэдзхэм яӏагъ. Аскэрбый пщынэо закъоп ыкӏи орэдус. Ащыщхэри ежьми пщынэм къыдеӏох. Иӏофшӏэгъабэхэр орэдыӏохэм ярепертуар хэт. Илъэс тӏокӏым ехъугъэу иусэ сатырхэр пщынагъом тхьапэм регъэкӏух. Анахь зэлъашӏэрэ орэдхэм ащыщэу Нэшӏуцӏэхэр зыфиӏорэри Аскэрбый икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэхэм ащыщ. Апэ дэдэ ытхыгъагъэхэм язэу ар хегъэунэфыкӏы. Белый снег сияет светом, черные глаза. Белоснежная девчонка, черноглазая, Околдованная тобой, черные глаза. Ослепили меня глазки, черные глаза, черные глаза. Вспоминаю, умираю, черные глаза. А я только о тебе мечтаю, черные глаза. Как мне жить, я сам не знаю, черные глаза, черные глаза, черноглазая. Илъэс пчъагъэ текӏыжьыгъэу минитӏурэ тӏурэ илъэсым а Черные глазар стхыгъэр етӏанэ ар а Черные глазар къыщыуцугъэп, а идэкӏоякӏэр цӏыфым якъэштакӏэрэ зэсэлъэгъум ай сыкъыщыуцугъэп, етӏани тхэным сылъыпызэжьыгъ. Ай ыуж къыкӏэлъызгъэкӏуагъ Кавказ, жизнь моя, я ты и ты один, Адыгея, джа фэдэ орэд зэкӏэлъыкӏохэр ти Кавказскэ эстрадэм хэтэу орэдыӏохэм аӏэкӏэдгъэхьагъэхэр къаӏох. Аскэрбый адыгэ мэкъамэу, мэкъэмэжъэу ышӏэрэр бэдэд. Ащ фэдэу лъэпкъ пщынэм къыригъаӏорэр къэлъытэгъуай. Пстэури икӏасэх, егъэлъапӏэх, ау ежьым анахь къахигъэунэфыкӏэу, анахь икӏасэу къахигъэщи ахэт. Инэу хэгъэщыгъэу анахь мэкъамэхэм сикӏасэр къэкӏо зэпытыр ары. Етӏанэкӏэ а къэшъо мэкъамэм нахь бэу пычыгъо зэхэт адыгэ мэкъамэм джыри къыхэхъуап. Иӏэп, ыпэкӏи иӏэп, ыужкӏи иӏэп, къэкӏо зэпытым икӏыхьакӏэр. Изэкӏэлъыкӏуакӏэкӏэ джы анахь зэфэкӏо кӏыхьэ дунаим къытехъугъэп. Якӏэ тэ тпыгъэзыкӏыгъэхэмкӏэ, кӏо тэ зэкӏэми тыадыг арэу кӏо ти мыстхэмкӏэ зекӏуакӏэ нысащэхэмкӏэ сытхэмкӏэ тӏэкӏу тызэтекӏэу щытба, кӏэмгуехэм тэ тхэлъыгъэр ары. Адыгэ пщынаур нысащэм зырагъэблагъэкӏэ адыгэ пчэгур къэкӏо зэпыткӏэ къызызэӏуимыхкӏэ пщынаукӏэ алъытэщтыгъэп. Пщынэр гъэкӏые гъэжъынчэу я чылэм дэс анахьыжъыр джар къызыдигъэшъошъукӏэ пчэгум пэублэ иӏакӏэ алъытэщтыгъэ. Пщынао пэпчъ ежь къырашӏэжьэу икъегъэӏуакӏи хехы. Аскэрбый ежьыри къырашӏэжьэу ылъытэрэ пщынэ къегъэӏокӏэ гъэпсыкӏэ иӏэу хегъэунэфыкӏы. Пщынэуитӏу зэфэдэу къырагъэӏоу щыӏ дунаим тетыгъэп адыгэ пщынаохэу, зэкӏэм зэфэшъхьафхэу пщынэ мэкъамэмкӏэрэ гущыӏэм пае къырашӏэжьыщтыгъэ Темзэкъо Алый. Мыдэ хьакӏэ къикӏхэу чылагъом дэсхэри зы чылэ цыпэм нысащэр щыӏэу зы чылэ цыпэм а нысащэм екӏуалӏэхэр кӏо зыхъукӏэ Алый пщынэ макъ ары Алый къеорэ аӏоти екӏуалӏэщтыгъэх джыри щыӏэр амышӏэзэрэ. Сэ сынэупӏыцӏагъэуи сакӏыб къэгъэзагъэуи Ти Адыгеекӏэ адыгэ пщынэ зыкӏокӏ итыр къызэрхигъэдзам тетэу семыплъэу мары сӏон къосӏон слъэкӏыт къезгъаӏор. Стиль почерк игры сэ хэгъэунэфыкӏыгъэу нахьыбэу къызэрашӏэжьын лъэкӏытыр переборхэр ары. Переборхэр сэ орэдыбэмэ ахэсэгъэхьэ. Ар ар ахэлъыгъ ижъырэ пщынаохэм. Дахэу переборкӏэ къыдэкӏуаехэм къыдэкӏуащэ мэкъамэхэр. Джары сэ нахьыбэу сыкъызэрашӏэжьын лъэкӏыщтыр. Унэрэкъо Аскэрбый мы лъэпкъ ӏэмэ-псымэм фэӏазэу къызэрэригъаӏорэр культурэм зыщылажьэрэр илъэс щэкӏым ехъугъ. А уахътэм къыкӏоцӏ мы мэкъэмэ ӏэмэ-псымэм ыцӏэ, ымакъэ дахэкӏэ чыжьэу ыгъэӏун ылъэкӏыгъ. Адыгэ пщынэ цӏыкӏум ихьатыркӏэ, адыгэ лъэпкъ мэкъамэхэм яхьатыркӏэрэ сызгъэсэгъэ Кӏэлэегъаджэу Темзэкъо Алый ихьатыркӏэрэ сэ адыгэ пщынэ цӏыкӏэр сшти, стиль, почерк игры нарабатывать сшӏырэ, пщынэ цӏыкӏэр сштышъырэ, Новосибирскэ сыкӏуагъ профессионалхэмрэ виртуозхэмрэ садиуцонэу. Сыкӏуагъ ыкӏи апэрэ чӏыпӏи къысфагъэшъошагъ. Щытхъур бэдэд мы адыгэ пщынэ цӏыкӏум мирым теты къекӏолӏэгъэ мирым. Мы адыгэ пщынэ зэӏэпахмэ зэӏэпахзэ тэщтэу хъуна мыр мы фэдиз къызкӏоцӏыкӏынэу, мы фэдиз макъэ къэзыгъэӏун пщынэ цӏыкӏум итеплъэ. Ар адэ хъун ылъэкӏыщтэп аӏозэ агъэшӏагъоу агъэшӏагъоу бэмэ язгъэгъэшӏэгъон слъэкӏыгъ мы адыгэ пщынэ цӏыкӏур. Джащ дэжьым гухэлъ зыфэтшӏыжьыгъагъ. Силъэпкъ дахэ, силъэпкъ адыгэ лъэпкъ цӏыкӏу иадыгэ быракъ жъогъо пшӏыкӏутӏу, лъэпкъ пшӏыкӏутӏу, жъогъо пшӏыкӏутӏу, текӏоныгъэ пшӏыкӏутӏукӏэ нэзгъэсыщт ащыгъумэ. Яди унэшъошхо зыфэтшӏыжьыгъэ тэ сыкӏоми, тэ сыщыӏэми, зыфэзгъэхьазырыщт, теубытэгъэ шъыпкъэу, теубытагъэ шъыпкъэу сиӏэу сыкӏощтыгъэ сыд фэдэрэ фестивали. Ыкӏи ар Тхьэм къыздигъэхъугъэкӏэ сэлъытэ, Алый Тхьэмкӏэ иӏофшӏэныгъэкӏи къыздигъэхъугъэу сэлъытэ, иӏахьышӏушӏагъэ бэу хэлъ лӏым сисэнэхьат. Минитӏурэ тӏокӏырэ тӏурэ илъэсым Сочи зэрэ адыгэ быракъ жъогъо пшӏыкӏутӏу къыщысӏэтыжьыгъ, гармонист-мастеркӏэ двенадцатикратно завершить щытшӏыжьыгъ текӏоныгъэ пшӏыкӏутӏур. Джэгу пчъагъи къыдисщыгъ, чылэгъо пчъагъи тызэдыщыӏагъ, етӏани ӏофыбэр дэдэ зэдэтшӏагъ Аскэрбыйрэ сэрэ. Джэгум емылъытыгъэу конкурсхэр бэ дэдэми тахэлэжьагъ. Аскэрбый пщынэ еуакӏэ къыдемыгъэштэн ылъэкӏыщтэп, пщынэм ыгу етыгъэу къыригъаӏо зыхъукӏэ, даже упхъэчыщагъэ дэгъу зыхъукӏэ зежьэжьырэ пӏахэри дэкӏо. Щымыхъущтым къыгъэуцущт, щыхъущтым до конца укъыдеозэ кӏощт. Арышъы, Пщынэ пхъэчыч къыдеощтмэ Аскэрбый пщынэо дэгъу пщынэо гуахьэу щыт. Пщынаор иӏофшӏэгъу илъэсхэм къэралыгъом ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ащыкӏогъэ зэнэкъокъубэхэми ахэлэжьагъ, щытхъуби къылэжьыгъ, текӏоныгъаби къыфагъэшъошагъ. Адыгэ пщынэр игъусэу ащ ыцӏэ, ымэкъэ жъынч джы къызнэсыгъэми егъэӏу, зэлъарегъашӏэ. Илъэс пшӏыкӏуплӏым Алый сыкъызэрищэжьагъэу, сыкъызэрэдищэжьынэу къызщежьам щегъэжьагъэу, мары сэ илъэс шъэныкъорэ зырэ сыныбжь уже, джащ рафсагу, двенадцатикратный победитель международных, всероссийских, региональных фестивалей изгъэхъугъ, обладатель Кубка мастера-виртуоза России изгъэхъугъ, признан одним из самых виртуозных гармонистов Кавказа изгъэхъугъ, вошедший в золотую десятку лучших гармонистов России изгъэхъугъ, обладатель Гран-при «Поющие струны Адыгеи» изгъэхъугъ, джа шъуашэхэр голъэу адыгэ пщынэ цӏыкӏум къыкӏухьагъ. Аскэрбый исэнэхьат езэщырэп, пщынэм къызэрэригъаӏорэм игъусэу ыкӏи егъэджакӏу. Ежь иегъэджэкӏо нахьыжъ иосыет джы къызнэсыгъэм щымыгъупшэу шӏэныгъэ куоу адыгэ пщынэмкӏэ ежь зэӏуигъэкӏагъэмкӏэ лӏэужыкӏэм дэгуащэ. Аскэрбый зэрэхигъэунэфыкӏырэмкӏэ, нэбгырипшӏ пщынаоу ыгъэхьазырыгъах. Илъэс тӏокӏырэ плӏырэ хъугъэм сабыим сызыхэтыр, сызфахэтыгъэри джыри къэсӏожьмэ сыфай, Темзэкъо Алый илъэӏукӏэр. Темзэкъо Алый инэу къызэрэкӏэлъэӏужьыгъэмкӏэ сэ слъызгъэкӏотэжьынэу ыуж сихьагъ ыкӏи ар згъэцэкӏагъэкӏэ сэгугъэ. Адыгэ пщынэр хэгъэщыгъэу сыд фэдэрэ фестивалэу рекӏокӏыщтри, сыд фэдэ праздничнэу рекӏокӏыщтхэм ыпэ изгъэт зэпытынэу сыфай згъэсагъэхэмкӏэрэ. Джа фэдэ гухэлъ фысиӏэр ыпсэ пызгъэтыным пай, ӏусымгъэкӏотыным пай, Алый илъэӏу згъэцэкӏэным пай, инэу къыкӏэлъэӏужьыгъэ джы къыкӏэлъызгъэнтыжьы Алый тхьамыкӏэ сыныбжь Аскэрбый нахь хэкӏуатэ мэхъушъы сыпсэузэ къыосӏонэу сыфай, о къыоспэсыгъэу, къыозгъэлъэгъугъэу пхэслъхьарэр зэкӏэ лъыбгъэкӏотэнкӏэ сыолъэӏу. Къэмыгъэуцу, кӏэлакӏэхэм ахэлъхьажь, лъыгъэкӏуат адыгэ пщынэ цӏыкӏум ыпсэ пыгъэт ыӏошъ Алый тхьамыкӏэ. А гухэлъыр сэ непэ тинэрылъэгъун фае зэкӏэмкӏи сэ нэбгырипшӏ къэсӏэтыгъ. Аскэрбый непэ культурэм и Унэу Хьатыгъужъыкъуае дэтым ӏоф щешӏэ, нахьыжъ пщынаохэм якӏэни дэлажьэ, адыгэ пщынэм инеущрэ мафи фэгумэкӏы. Мэкъамэ къэсыугъоижьыгъэр бэдэд, мы лъызгъэкӏотэжьхэрэр непэ сызхэт сабыйхэм алъынэзгъэсыжьыхэрэр ары. Ай мэкъамэм имызакъоу хъишъэу апылъхэр, ясурэтхэри. Джахэр сыугъоижьэу, джахэр сабыйхэу непэ ӏоф зыдатшӏэхэрэм кинопроекцие къетэгъэхышъы, джа къытетэгъадзэшъы, джай а орэдэу къыригъэӏуагъэр ыкӏи усыгъэри зыфиусыгъэри дыхэтэу фэтыупкӏэпкӏызэрэ къыфедгъаӏозэ сабыйхэм ятэгъашӏэ шӏэныгъэкӏэрэ. Ащ ыуж къызинэрэм адыгэ пщынэм сэ инэу сшӏоигъу ыкӏи сыфай ыкӏи зыкъыӏэтыжьынэу. Зыкъыӏэтыжьынэу сыфай. Ыпэкӏэ гухэлъ гурышӏогъо дахэхэр фысиӏ адыгэ пщынэм. Адыгэ пщынэр тыдэкӏи, тыдэкӏи, сыд фэдэрэ фестивалькӏэри, сыд фэдэрэ масштабкӏэри адыгэ пщынэр ыпэ идгъэшъыжьынэу сыфай, адыгэ пщынэр тшӏокӏоды мэхъу. Ижъырэ пщынаоу тиӏагъэхэм шыкӏу зэкӏэткӏэ къалъыкӏощтыгъэх, Шапсыгъэ къикӏыхэти, адыгэ Шапсыгъэм Былымыхьэ Пагом къылъыкӏощтыгъэх. Ижъырэ пщынаоу тиӏагъэхэм мо фэдиз Лӏэшӏэгъу пчъагъэм къырыкӏуагъэмрэ мо фэдиз зэман пчъагъэ къызэпызычыгъэ адыгэ лъэпкъ мэкъэмэ ӏэмэ-псымэ цӏыкӏум ау сыдэу щытми ыпсэ пыдгъэкӏымэ тшӏоигъоп. Адыгэ пщынэри ӏэпэ пчъагъэхэмкӏэ зэтекӏы, ежь Унэрэкъо Аскэрбый нахьыбэмкӏэ къызэрэригъаӏорэр ӏэпэ пшӏыкӏухыр ары. Адыгэ пщынэ тэмыкӏэ Злобин аӏоти, пщынашӏэу, адыгэ пщынашӏэу тэ тиӏэщтыгъэр Ермэлхьаблэ Армавир щыпсэущтыгъэ, ай къышӏыщтыгъэ пщынэхэр ӏэпэ пшӏыкӏутӏущтыгъэх. ӏэпэ пшӏыкӏутӏущтыгъ. Ау икъоу адыгэ ижъырэ мэкъамэу тэ непэ къедгъэӏон тлъэкӏырэр къыкӏоцӏыкӏын ылъэкӏыщтыгъэп а пщынэм, икъущтыгъэп, ӏапэхэр икъущтыгъэхэп, ӏэпэ пшӏыкӏутӏур. Етӏанэ ар имыкъу зэхъум пщынаохэм етӏани зэхахьэхэр лъэӏу фыриӏонэу кӏуагъэх хигъэхъонкӏэрэ, пшӏыкӏух ышӏынэу. Етӏани Злобиным ӏэпэ пшӏыкӏухыр адыгэ пщынэ етӏани къышӏэу къыригъэжьагъ. Ай ӏэкӏэкӏыгъэхэм ащыщ Али ыӏыгъ, ыӏыгъэм ащыщ Тхьэм джэнэт лъапӏэ къырет Мухьамэджэнэ Харисэ ыӏыгъыр Злобинскэхэр, ар зэряджэхэр джыдэм Злобинскэхэм а уасэр рахыщтыгъэ. Ахэм ауж Хъодэ Мадинэ етӏанэ Мадинэ тхьагъэпсэужьын бэдэд, бэдэд цельнопланочнэхэу ӏэпэ пшӏыкӏуир адыгэ пщынэр усовершенствовать къэзышӏыгъэр Хъодэ Мадин. Хъодэ Мадин ары инэу тигъэразэу тызыфэе мэкъамэр ӏапэр икъоу пщынэм къедэӏоным пае Мадинэ джаущтэу къытфишӏыгъагъ, Тхьамкӏэ Тхьэм джэнэт лъапӏэ къырет. Мадинэ ипщынэхэм ащыщхэ пщынэ дэгъу дэдэхэр джыдэм тэ Шогенскэ гармонисткэм къаӏэкӏэнахэу ымакъэ жъынчэу дахэу кӏыеу пщынэ дэгъухэр къытӏэкӏэнагъ тӏыгъэх тэгъэфедэх. Джащ фэдэуи пасэм адыгэ пщынаохэм пщынэм рапэсыщтыгъэ къегъэӏокӏэ зэфэшъхьаф дахэхэр пчэгум къихьэрэ къэшъуакӏом лъытэныгъэ зэрэфашӏыщтыгъэр, ахэмэ яхьылӏагъэу къэшъо утыкум илъыгъэ хабзэхэми Аскэрбый ащыгъуаз. Ижъкӏэ мэкъамэр пщынэо нахьыжъхэм къызэрэрагъаӏощтыгъэм фэдэуи мы ӏэмэ-псымэр ежьми зэрихьэзэ непэрэ мафэми пчэгухэм къащырегъаӏо. Пщынаом зэрэхигъэунэфыкӏырэмкӏэ, фэдэ къегъэӏокӏэ шӏыкӏэр зылъэгъухэрэм инэу агъэшӏагъо. Пщынэр, ижъырэ пщынаохэм, нахьыпэрэ пщынаохэм, зидунай зыкъотыжьэу пщынэо, пщынэо лъэшэу тиӏэщтыгъэхэм мы пщынэр аӏатмэ, лъагэу, агъэжъынчэу, зы бгъумкӏэ къахьэу, ятӏонэрэ бгъумкӏэ ахьыжьэу, ӏалъэныкъокӏэ агъэджэгоу, етӏанэ мырэущтэу пщынэ зэпырыгъэзагъэу пэгъокӏыныгъэ иӏэу, Ахэр зэкӏэ фигъэшъуашэзэрэ пчэгум ихьэ зыхъукӏэрэ пщынаом ежь пщынэо лъэшкӏэ зыкъыгъэлъэгъоным пэягъэп ар. Къэшъуакӏом ыныбжь гъэӏылъыгъэу, лӏыжъ дахэу, ылъакъохэр кӏигъэкӏэу зэфэкӏо дахэ къэзышӏыщтыгъэхэм пщынаом фигъэшъуашэщтыгъэ мыхэр. Ащ ыныбжь емылъытыгъэу кӏэлакӏэхэу Адыгэ къэшъо дэхэ дэдэхэр къэзышӏыхэрэр адыгэ джэгум къазыхэкӏырэ, джы мы къэзгъэлъэгъуахэр зэкӏэ тӏэкӏу адыгэ пщынаом ӏэгуао пхъэчаухэр игъусэу пчэгум ихьати, джы мыхэр зэкӏэ къыфигъэшъуашэщтыгъэ. Уасэ рихэу икъашъо. Пэсэрэ пщынаохэм пщынэ ӏэтын къодыир. Пщынэ ӏэтын къодыим сыд фэдэрэ къэшъо мэкъамэ, ижъырэ адыгэ къэшъо мэкъамэхэм щагъэфедэщтыгъэ. Ау пщынэр зэгъэзэкӏыгъэу. Е а лъэныкъокӏэрэ моущтэу утӏупщыгъэу къызщебгъот чӏыпӏэр Аулъэ Олэгъэй изэфакӏу зыфиӏорэр. Аскэрбый ипщынэ къегъэӏуакӏэ ныбжь зэфэшъхьаф зиӏэхэм агу рехьы, якӏас. Ипщынэ макъэ идэхагъэ зэхэзыххэрэм агу етӏысхьэ. Ащ игъусэу ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу цӏыфыгъэ шэпхъэшӏоу хэлъхэм езыгъэджагъэхэми джы къызнэсыгъэм осэ ин фашӏы. Адыгэ пщынэм техникэ иӏ. Шъхьакӏэм а техникэм все равно пщынао пэпчъ ежь почерк иӏ. Аскэрбый ипочерк къызэраӏом фэдэу зыцэми къыраӏорэп. А то зыкӏэхъугъэр, джы зэ къэсэӏожьы, Аскэрбый пщынэм ӏоф дешӏэ зэпыт. Джы нэси езэщырэп, кӏэрыс оборот горэ къышӏытми, джа мелодичный рисунок горэ къышӏытми, ижьы горэ хегъахьэ, а хигъахьэм мэкъамэр къегъэдахэ. Аскэрбый дэ кӏэлэ хъупхъэ цӏыкӏущтыгъ, кӏэлэ ӏупкӏэ цӏыкӏу, шъэбэ цӏыкӏу, епӏорэр ыгъэцакӏэу чӏэсыщтыгъ. Щысэу зэкӏо ӏэхъомбэ цӏыкӏухэр джа партышъхьэм пщынэ еорэм фэдэу регъачъэмэ къыригъэчъэжьэу чӏэсыщтыгъ урокым. ӏуи шӏи пылъыгъэп, кӏэлэ хъупхъэщтыгъ. Ар пщынао зэрэхъущтым гъуащэщтыгъэп. Тӏэкӏу орэдхэри кӏиӏукӏхэу урокым азыфагу перерыв зыфаӏорэм джар коридорым къихьажьми орэд цӏыкӏу кӏиӏукӏэу зыгорэхэр ежь Къырикӏухьыкӏэу зыгорэхэр мэкъамэ цӏыкӏухэр ыгъэӏоу чӏэтыщтыгъ. Арыти, гъуащэщтыгъэп ӏоф зэрэ, а гъогум зэрэтехьащтыр. Сымаджэу зыгорэ пӏэм хэлъэу, ылъакъохэр мыхъужьэу ыӏуагъ. Пӏэм хэлъым пщынэо бэлахь горэ къео зэхъум ыӏуагъ. Ылъакъохэр ыгъэсысэу хэлъ зэрэӏо къэтэджыжьыгъ ыӏуагъ. Джай фэдэу къытшӏошӏы. Утырищэнэу ежь пщынэм узыӏэпищэу пщынэо макъэм, джа пщынэ макъэм уекъудыи зыфаӏорэм фэдэу, джа фэдэу Аскэрбый дэгъоу ео. ӏоф зыдишӏэжьыгъ. Школым етӏанэ зычӏэкӏым, вот музучилищ вот аӏощтыгъ, инасып къыхьи, Кимэ Лъэпцӏэрыкъоми ригъэджэнэу хъугъэ, ари ӏоф дишӏагъ. Аскэрбый бэ ӏофэу ышӏагъэр къэпӏопэн хъумэ. Тичылэ Тэкъэбхьаблэкӏэ Былымыхьэ Пагор аӏоу дэсыгъ, пщынэо ӏазэу уай-уай игугъу ашӏыгъ. Шъхьае Архиви зи къыхэкӏыгъэп ипщынэ тетхагъэу ипщынэо макъэ. Алый Темзэкъом, кӏо ахэр нахьыжъыгъэхэба, ай орэдиплӏ Пагор мары къызэреощтыгъэр ыӏуи, Аскэрбыим къыригъэлъэгъужьыгъ ахэр. Аскэрбый къыригъэӏон елъэкӏых джахэр Пагом ипщынэо макъэ мары пщынэм орэдыр къызэригъаӏощтыгъэр ыӏо мары джа фэдэу ыпэкӏэ маплъэ. Аскэрбый Ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу сэшӏэ, физкультурэ езгъэхьыщтагъэ, футбол езгъэшӏагъ. Къызщытшӏэжьырэм Аскэрбый цӏыфныгъэшхо хэлъэу гъэсагъэ. Аскэрбый мыр мэщтэу ыӏуагъэшъ, мыр мэщтэу ышӏагъэшъ, зэхэтхыгъэп. Идэгъу нэпэмыкӏ мокӏэ кӏуагъэу ахэлэжьагъ, ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэуи. Зыгорэм зыкӏокӏэ призовой е победитель тыгушхощтыгъ. Ебгъэджагъэу пшӏэу зэрэ Адыгееу, зэрэ Россиеу ашӏэ зыкӏэ огушӏо. Аскэрбый ежь иунагъуи адыгэ мэкъамэр шӏу щалъэгъоу щыт. Ишъхьэгъусэу Аиди культурэм щэлажьэ. Якӏалэу Алим кӏэлэеджакӏу, бынри мэкъамэм пэчыжьэп. Алим ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу тым пщынэ къегъэӏуакӏэ ригъэшӏагъ. Домашней условиехэм сисэу ионикэкӏэ, пщынэкӏэ къыскӏэрыӏыстхьати, ма кӏал къегъау ыӏозэрэ къыситыти, иорэдхэр даже симыгъашӏэу Просто сеплъызэрэ къызэреокӏэ сразу сеплъыгъэба и сразу джай фэдэ къабзэу къезгъэӏошъутыгъ. Мелодие ӏэджи зэзгъэшӏагъ шъхьаем къезгъаӏозэ къезгъаӏозэрэ нахь сложнэу нахь сложнэу къысфэхъунэу ежьагъ. Джыдэди къесэгъао сызыфае схъукӏэ скӏэрэӏыстхьашъ моу настроение сиӏэ схъукӏэ. Ащтэу программистэу сыкӏон сэӏо. Аскэрбый ишъхьэгъусэу Аиди культурэм фэщагъ. Ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу къуаджэу Хьакурынэхьаблэ культурэм и Унэу дэтым кӏощтыгъэу ащ хегъэунэфыкӏы, къыщышъощтыгъэ. Еджэнри къызеухым ащ ыгъэзэжьыгъ. Аскэрбыий пщынаоу ащыгъум ащ щылажьэщтыгъ. Пщынэ къегъэӏуакӏэри зэхэсхыщтыгъэ, сэнэхьатэу хэлъми уасэ фэсшӏыщтыгъэ. Сшӏогъэшӏэгъонэу мыр тащтэу пщынэми къео ыкӏи орэди къыдеӏо ыкӏи мы фэдизыр тащтэу ми зэригъэзэфэшъура сӏоти згъэшӏагъощтыгъэ, сыкӏэрыплъыщтыгъэ бэрэ. Джаущтэу Аскэрбыйрэ Аидэрэ янасып гъогу зэдэлэжьэнхэуи зэфищагъ, нэужми зы унагъо хъугъэх. Илъэс пшӏыкӏубл хъугъэу лъытэныгъэ зэфыряӏэу зыч-зыпчэгъоу зэдыщыӏэх. Цӏыфныгъэшхо хэлъ, адыгагъэ хэлъ, унагъом къыттеубгъагъэу Тэпсэу, тищыкӏари елъэгъу, тимыӏэри къелъэгъу. Цӏыфыныгъэр ары, ицӏыфыныгъ, изекӏуакӏ, ишӏыкӏ, адыгэ шэнэу хэлъым лъэшэу сыфищагъ. Цӏыфыгъэ шапхъэр иунагъокӏи исэнэхьаткӏи игъогогъоу Аскэрбый игъэшӏэ гъогу екӏу. Адыгэ пщынэр игъусэу ижъырэ пщынаохэм афэдэу ежь илӏэужкӏэ лъэуж дахэ къыщинэзэ, мы адыгэ лъэпкъ ӏэмэ-псымэм ищыӏэныгъэ лъегъэкӏуатэ. Мы мэкъэмэ ӏэмэ-псымэм икъэбар дахэу еӏуатэ, пщыналъэхэр нахьышӏоу, нахь дахэу къызэрикӏыщтым фэдэуи егъэжъынчых. Исабыигъом ным зытырищэгъэгъэ сэнэхьат гъогум тетэу шӏу ылъэгъурэ адыгэ лъэпкъ пщынэр Унэрэкъо Аскэрбый игъашӏэ щыригъус.